Tuchun caan i kaa thimmi Baibal ca in hmun hnih ah ka hun rel lai. Pakhatnak cu phungthluk bia ngan 29 a hme 25 phungthluk bia a ngan 29 a hme 25 nak te kha ka hun rel lai. Midang nih zeitin dah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan himnak a si. Nolh ṭhan lai. Midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi himnak a si. Tang pakhat cu Matthai thawngṭha ngan 11 a hme 28 le 29 30 tiang kha ka hun rel lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Khoia kan sakpiak tu mino cungah kan i lawm. A pakhatnak kha a a voikhatnak chorus kan hnu le hmai nan vun i ṭhuan nawn nain an thei theng lai lo ma kha vai nan lungre thei duh lo. Nan pal le pal lo zong kha tam deuh nih cu an thei lo i ka zawn ka te cu a saṭal a dang ngai ai ti phun khin an ruah lai i cu hrawng hrang cu hmailei zong ah maka ka lengmang kha si ko lai. Pathian nih thluachuah pe ko na san zan kha puai zong nan tuah cun pumhnak caan an hmang i video vai ah Laitlang lei an kalnak video zong kha an kan piah piak i zahan zan cu cun caan kan hmang i ni thazing ka ah an vun kawl chom i an vun cinh chom mi si. Kan i lawm nihin hi voilinak thawngṭha tukum chungah ka chim si i tam ngai ka ting tiah ka ruai ka lawm ngai. Chat Council meeting a si kha ka rak tuak chih lo i ka tim ah hin asinain khan kei hi ka vun i tim cang zong ah khin vai an hit tara te kha amaru te kha vun cher i tawinak vun kal than kha ka thiam ko i pakhat le cheu hrawng hin cun pumh dih te ko lai minute 15 bak ka chim lai ka ti nain minute 15 ngai ngai hin cun ka dih kho hoi te lai lo i tlawmpal minute 20 ma 25 hrawng hin cun sau bik ah ka dih ko lai. Chat Council meeting zong hi a sau theng lai lo. Kanmah hi kanmah Khrihfabu hi meeting hruai a thiam lei kanmah kan i tel. Kanmah le kanmah kan i hmuhnak a hin cun kan thiam lo ngai ti zong khin kan vai ruat ko lai nain Khrihfabu dang he i tahchun ahcun Chat Council te hna hi Khrihfabu ngan ngan kan timi hna hi zan 8 tiang te hna dawh an tuai in dih lo cu an ngol ṭhan i kan peh ṭhan lai an ti. Zei ko re ru dam hi an ceih hnga i an i hruai ning structure in si hnga ti khi vai biahal awk khin a um. Sihmanhsehlaw fiang ko mi cu kan upa te hi meeting sau hi duh bak min um lo i Joseph pa nih zeitin dik a kan hruai la nazi pakhat cung hi cu kan rau bal lai lo chat council meeting zong hi mu cucaah cun phan tuk ding si lo upa pawl kha kan meeting zong sau lai lo phungchim zong sau tuk theng lai lo ti kha vun chim ta ka duh. Pathian mithmai kawl ko sih timi Pathian duhnak kawl ko sih timi hi tawi tein chim ko hun duhmi si. Minung mithmai zoh hlah, Pathian mithmai zoh ti hi vun chim cu a fawi te. Asinain practical ah khin Pathian mithmai zoh cu zei set khi a si hnga? Ma cu minung mithmai zoh hlah ti tikah minung mithmai va zoh lo i duh paoh in bia va chim in duh va thinlung na san mithmai ka zoh lo ti cu teh Pathian mithmai zoh a si tiah kan ti kho lai maw ti khi tam tuk hi ka hal i atu tiang hi ka fiang thlu ngai ngai lo. Pathian mithmai kawl timi hi kei cu minung mithmai ka zoh bak lo, Pathian mithmai bak ka zoh ti cheih thluahmah mi zong hi caan caan ahcun Pathian mithmai zong an zoh pah lo, an zoh pah hlei rua lo la maw ti khin a um ṭhiamṭhiam. A har ngai, keimah zong ka har ngai ngai. Sihmanhsehlaw kan nunnak in cu cu zeitindah ka ton timi kha nan lungfian tawn ning kha ka chim theng lai lo. Bible nih a theologian nih a ti kha ka ti lo, keimah ka nunnak ah ma cu zeitin a thazaang ka lak i minung mithmai ka zohnak nih hin ka kawlnak nih zeitluk na rethei a ka pek timi kha vai tete khan pah bantuk in khin ka hei chim pah te lai. Cun Pathian mithmai kawl kan timi hi tah a zei sat te khin a si, tuah hlah law, ti hlah law maw kan nih nih cun khi sualnak vialte kha ti hlah, tuah hlah, lihchim hlah. kuak zu hlah zu ding hlah khaini hmawm hlah ti kha a foinak cun Pathian mithmai kawl ah khan kan vun chiah men lai sihmanhsehlaw cucu kan vun ti ti khin Judah phung he khin a lo colh thilrit a khin maw tu kan rel mi Mathai a ngan hlei khat a hme 28 chung ah khan kan vun chim te lai i Cahar ngai Pathian mithmai kawl timi hi keimah nih teh ka nunnak ah zeitindah thazaang ka lak ti kha tawi tiin bia ka khat hi ka chim ding mi cu si ko lai i mi ni 40 ka chim zongah ka khat si ko lai mi ni 15 ka chim zong ka khat si ko lai cu te cu nan i nunpi le nan i ṭinpi ve si si ahcun te cu ka duh mi si ko Laimi Pathian rianṭuantu nih kan ṭih bak mi ti ko ding la dang cu ka theih ve lo ca maw kan ṭih bak mi cu mi nih thangchiat lai maw criticize tuah lai hi si a ti kho lo a tei lo a tha thu Elvis pa he music thiam he music lei ah kan tipi thluahmah lai tiah vai vun ti na lakah mi hi zei ngai ngai chuahpi cung lo tu hi a ruah mi hi phun dang pei si cang ko hi ti hrawng hrang khin an kan ti sual lai maw ti le an phungchim zong hi an chim cia mi an nolh lengmang hi ti le admin zong hi mi hi pastor pawl hi admin kan dun ti mi hi tuak zong tuak sai tung lo hei ti le an tha tu tuk in lak thlacam len zong an huam lo hei ti bantukin thangchiat mi si kha kan ṭih bak. Upa he lungthin i khah lai lo le meeting chung i sik lai zong hi kan ṭih bak fiang ten chim ahcun mu. Vai lahkhah kan einak zong cu si lungthadam ten ṭuan usih ti zong cu kan duh. Kan hawipa pakhat Thoma ka India nak rak ṭhial ka hin Pastor pawl hi kan lungre hi thei tuk lengmang i kan lungre theih i ṭhumhnak hi kan ngei sasai ve lo i kan member sin la chim tuk awk a ṭha hoi lo. Kanmah hi lungretheihnak damtertu phun ah khin an kan ruah i cucaah cun vai sakhan hi kan cawk ve hna lai i kan kah theng lo zongah meithal te kan i put ve hna lai, ram kan vak ve hna lai ti kha kan hawipa pakhat nih a kan sawm hi. Capo biatak khi va si kan tu cu kan va tuah tak lo eh. Mah kha sia thoma kha va si hei chim tuah ka ti. Sia thoma kha hei chim i a hnu khan kan tong, na kan na kan chawn ti lo ai mah kha ka ti. Ka dua sia thoma hi vawlei cungah ka ṭih bik mi hi pahnih lawng si ti te. Ca pakhatnak ah mi meithal an i kah lio i thimi kha hmuh rua. Mah cucu ka ṭih taktak mi hi meithal puah thawng theih hi la meeting chung i Khrihfa upa nih rak hi si ti te. Ka dawm cu thil kan sining cio pe vun khen ngai cu ti lungthin i kha lo i upa he sik zong hi pastor cun kan ṭih bak cu mu. Mah kha an lung kan tling lai lo ti hi kan ti, an kan duh lai lo, an kan uar lai lo, zeitin ti zong kha kan ruat bak ko. Minung kan si, member nih hin an ka uar maw, keimah hi an ka uar lo dah ti hi a thli ti hna hin mi hal ka hmang cu. Caan caan cun ka vai khi ka chung khat deuh khi vai better khi ka tuan lio hrawng kha kan tlawm te kha cun kan i thei lo. Keimah hi vai rian nan tuannak hrawng hrang hin kan member nih hin zeitin dah an ka ti, ka thang hna an ka chiat maw ti hi voi thum voi li te hal ka hmang e. An ka chiat zong ah khin ha na thang an in chiat ngai ti an ka chip ngam lo ding mi khi tu ruah ṭhan hin maw, ṭha ko, ṭha ko tiah hei ti ding mi khi va si ko mi khi kha bantuk hal khi ka a ruang cu kan i tah lengmang. Minung sinak in khan zeitindah timi kha kan i tah peng. Cu bantuk ṭihnak nih cun mi mithmai kawl duhnak lungthin kha a kan pek ko cu. Mi mithmai zeitindah a ka kawl lai, zeitindah mi mithmai zoh in bia kan chat cang. Bia kan chahmi, kan rianṭuanmi kha mi nih an lungtling maw tiin tling lo maw timi kha number one ah, a pakhatnak ah khin kan vun ratter i i palh lo bak ding hi kan i zuam. Palhnak um lo bak in rianṭuan kha kan i zuam. Cucaah kan palh si si ahcun thangchiat hin huam tuk i ti phun in khin palh lo cu minung sinak hin a rak har tuk fawn. A si kho lo, minung fa nih palh lo in rian ka ṭuan lai ti cu re theih ning hi a mak. Cun Mirang nih affirmation lover an ti khi kan tuahmi le kan ruahmi a faam tuah piak, a ṭha ti piak kha, mah kha number one ah kan tuahmi paoh ah hin Pathian a lungtling maw ti kha kan hei chim ko lai nain muphung zong hin sihmanhsehlaw kan nunnak in kan thluak chung rami cu midang an lungtling maw ti khi si ṭheo tawn lengmang kan zapi cun kan si dih lai lo nain maw kei cu keimah kong ka chim lai ka ti cang kha ka ningzak lo. Mi lungtlinnak kawl phun in khan kan rian ṭuanmi zong khi a ṭha ma ṭha lo timi kha kan tah tampi cu. Sihmanhsehlaw cu zong cu a rak si kho lomi a har taktakmi a um kho bak lomi khi si. Ka kan rian ngan bik cu zeitin dah mi lung ka lawmhter lai zeitin dah an duhmi bia ka chim lai zeitin dah an duhmi khua ka khan lai zeitin dah ka fak hna lai ti kha kan ti caan tampi cu mi lung a tlin ah hin Pathian duhnak si ko tin khin a sullam khi kan vai leh mei i mi lungtlin le mi mithmai zong cu Pathian mithmai cu aa benh caan cu tampi um ko lai ka chim duhmi cu maw Sihmanhsehlaw mah khakha a hlei hluat deuh piin khin zapi an lung a tlin ahcun silo si ahcun kan rian ṭuan hoi ma upati ma an lung a tlin pawl an lung an i lawmh paoh hin cun mi Pathian duhnak si ko tiin khin za za i tlaih thluahmah i kal thluahmah i timh khi a fawite. Cu bantuk in rian ṭuan cu mi mithmai kan zoh lo hrimhrim lai tinak si lo mu ka chim ti khin. Cu bantuk mi mithmai lawng ti zoh in rian ṭuan timi cu Khrihfabu caah hin ṭihnung tuk. Zeicahtiah a bik in America kan rak kan rak phak tikah hin i thlen a haumi tampi kan um. I thlen a haumi ka ti tikah Khrihfabu kan i hruainak zong ah hin kanmah pastor te zong hi kanmah pumpak zong hi kan i thlen lengmang hau ca zong kan rel deuh hau a leh zong kan leh la deuh hau kan i ṭhithruai ning zong sia kan phungchim zong sia sia David nih hin a kan ti tawn kan phungchim zong hi vai topic rumro in kan kal i Bible hrilhfiah deuh in hin kal tuah salam hi hi a ṭha deuh mi si ti hi a kan ti tawn i ka hei chim duhmi cu mah te hna zong kha telh in ruah hau mi tampi thlen hau mi tampi kanmah pastor te zong nih kan ngei Khrihfabu zong nih a ngeih cu bantuk thlennak kan chim tikah zapi lungtlin dih ca har ngai cu pastor nih a hi bak hi kan Khrihfabu ca cun an an kal ning zoh in a hi hi tha timi kha zapi lungtling ko vun chim khawh timi zong hi a har ngai i i el lo le vai vun i sik pah lo in khin thil hi thlennak tuah cun kal khoi lo mah tikah mi mithmai zoh in kan kal lai vun i ti rumro hi a rak harnak hi a tam tuk usanga pa nih a kan ti tawn upa zong hin kom hlei hi ngaih hlau a kan ti ni ni chan hong nih kom hlau chan chan ahcun ti khi chan chan chun a kan vei na a ti duh mi cu upa hi kom hlei ngaih hlau u i ṭanh hlei zong ngaih hlau a ruang tin kan ka lai a ruang tin i daw dih ko seh zeicah tiah ṭan hlei ngaih cu party dir sol foi te ti khi a kan ti tawn i vai i nunpi khi va har ngai ngai siam ah na vai zong cun na chim mi hi a vai kan thluak na cun theih ko a vai vun ti le vun tuan hi a har ngai si ti khin kan ei chapo tawn i cucu va hmaan ngai mi si pumpak ca zong ah hin lungre theih zawtnak bak si kei cu ka nunnak ah hin ka lungre a ka theih tar cem mi cu rian ka tuannak mu mi mithmai bak sa ko mi nih zeitin an ka ruah ti bak hi pumpak ca zong hin depression anxiety a chuahtertu si tiah keimah nih cun ka ruah minung tampi lungretheih zawtnak kan ngei kan lungthin a dam lonak hi kan zapi cu kan si lai lo nain mi nih zeitindah an ka hmuh hnga ti ah hin aa hngat ngai ngai ti si psychologist pawl nih chimnak mu tahchunhnak ah minung pakhat nih doctor si bak kha hruh tlaih bak in aa tlaih a chim Medical doctor kha Laitlang ah si khawh lo tikah a ruahmi cu ka si lai tiah kaa ti cangmi si ka si lo tikin mi nih zeidan ka hmuh lai timi khi an lungretheihnak a ngan bik cu a si cang ko ti khi an chim duh cu si. A har bak mi mithmai in mi duhnak tlin in ka kal lai ka nunnak caan hi ka hman lai ti hi cu a rak har bak chungkhar ca zong ah a har tuk. Kan nu nih hin keimah bia nakin mi bia na ngaih deuh ti hi voi tam ngai a ka ti cang. A caan ka a voi tampi cu ka dua nangmah na ruahnak na chuahmi le mi ruahnak chuahmi zong cu caan caan cun aa can lo hen cu ti te khi ka lungthin chung khin a um nain oh au a si ko lai ma kha caan caan ahcun maw keimah ka chimmi zong kha si ko lai sihmanhsehlaw a ho ruahnak man ti a tlamtling hlei ti cu um hlei lo mi ruahnak a tlamtling ngai kan timi zong khi a tlamtling thlu cu si hlei lo ngai ngai ti ahcun Kanmah le kanmah ruahnak kan rak i lak deuh le ruahnak a va ṭhat sasai lo zongah nawl kan vai ngeih piak deuh cu chungkhar ca zong khin damnak deuh rak si ko mi khi mi nih zeitindah an ka hmuh ka nunning hi timi khi ka nupi nih zeitindah a ka hmuh timi nak zong in khin ka nupi cu ka pum cheu a si ko nain khi hman khi mi ruahnak ka lerhter caan hi a tam tuk i vai ka hei chim ah hin hmailei ahcun ka lerhter ti lai lo ti hnga ding mi khi ka lo nain ka lerhter caan khi um ṭhiam te hoi ko lai minung cu mu a har ngai ve. Khrihfabu ca zongah a poinak a tam tuk i pumpak ca hoina cun lungretheih zawtnak tiang chuahpi kho tu si. Chungkhar ca zongah buainak si ṭheo tawn. Kan rak i hngalh lo leng in mah nih khin a rak kan buaiter. Kan rak i hngalh lo leng i theihthiam lonak mah nih khin a rak chuahter. Khrihfabu rian ṭuan tikah hin Khrihfabu dawtnak lungthin le midang siaherhnak maw thlarau ah dam ve hna seh timi siaherhnak bak he rian ṭuan hin thabat zongah thangchiat zongah inn a fawi in ti tuar khawh si in ti. Sihmanhsehlaw mi duhnak tlinter in mi mithmai zoh in mi nih an ka uar lai maw uar lo timi in kan ṭuan lai ti ahcun thaba colh, retheihnak zong in khawh si lo, thangchiatnak zong in khawh si lo ti si ko. America pastor a phuak min tam tuk ti si, a thong thong in an si America han maw an community a dan ca si. Laimi cu pastor phuah cu kan dih tuk cu mu. Kan nih cu America cun zeiman an rel lo mah kha an ban au colh i rianṭuan ah khan a ruang pakhat aa telmi cu Khrihfabu dawtnak, thlarau tlau zawn ruahnak taktak le zaangfahnak taktak he ṭuan loin zeitindah an lungton khawh hna lai tiin minung sinak i bochan in mah thil ṭha tuahnak kha i bochan in an ṭuan tikah an chei nemmam lo. Minung fa nih mah tikhan rian ṭuan khawh si lo caan ban au chol i tam deuh cu kha ruangah hin an chuak ti hi ai an chim ṭheo. Mi thinhun lai hi ṭih cio si, ke zong hi ka ṭih. Mi thinhun cu chim hlah, upa pakhat khat nih ka vun chawnh hna ka zoh duh sasai lo bantukin um si si ahcun ka lungre thei cang kei cu. Inn ah ka ṭin i ah ma cu zeidah ka tuah hnga, zeidah ka chim sual mi um hnga tiah maw. Meeting ah tlawmpal bia kan i al i an lung ṭha lo nawn ka ṭin tak hna khin kan nu nih a ka chawnh mi zong khi ka, ka, ka thei sasai ti lo. Zei khua dan na rua, zei ma cun meeting a man na si khoi a ka ti ma ka khan vai a se lo cu ah ti khin ka ti. Ka hei chim duh mi cu lungre theihnak hi a ing kho lo nga ngai mi ka si. Vai ku sanga pa he kan dan nak chan ni cu ACC le be ti kha si maw kan ni sik zong ku sanga pa i fa sak pa ve tu se kan ti zong a that tuk nak cu voi khat voi hnih hrawng a thopi chuah i a dih cang nih cu a philh cang. Thaizing ah cun pung hman a kha si a rak kan teinak cu mah khi ka zawn bak a khin si. Kan nih pawl cu sa lo mah kha lungretheihnak kan in kholum leader ah cun mah kha emotional strength timi hi rak biapi tu kan ti. An nih khi khi zawn ah khin cun a tlinh ngai ngai tiah ka ruah. Inn ah khin cun a lungre theih caan cu um ve ko lai nan mu kan theih lo khin cun ku sang ah ni theih deuh ngai i a har tuk kha bantuk lungretheihnak in kha Paul Khrihfa hremtu si Jesuh nih a hun thlen i a rian a ṭuan tikah mi mithmai kawl ka zuam lo, Pathian lungton bak hi ka zuam mi si ko ti kha fiang tein a chim. Galatia ngan pakhat a hme pahra, cun Thessalon kuat khat a ngan pahnih a hme pali ah hmun hnih ah fiang tein a chim. Pathian mithmai zoh lo in kan tonmi harnak cu kan tei khawh lai ti kha anih zong a dirhmun bak a si ve. Kum hra leng Pathian rian ka ṭuan cang. Pathian rian ṭuanmi nih cun lungretheihnak hi ngaih tuk phung si lo, lawm tein pei harnak zong ton ding si cu ti cu si ko nain lungretheihnak hi ka ngei zungzal ko fiang tein mu. Zei nih dah maw cu lungretheihnak cu a ka pek ee ti kha keimah le keimah ka dap. Ziang he Khrihfabu rian ṭuannak hin zeima kan upate zong hi an ṭhat pah ngai ko ṭung maw? Aho member zong nih an kan dawt ngai ko ṭung. Zei ruang dah lungretheihnak hi ka ngeih peng hnga ti khi ka check ti ka hin ka. Ka nunnak hi mi mithmai zoh nih hin tlawmpal cu a ka uk deuh ko. Or vai ah nanmah hmai hin cun tlawmpal cu ti tal kha cu vun hmang ning la maw? Tam deuh pi zong khi va si ko seh law. A rak ka uk pah ko hi teh. Ya Pathian mithmai kawl timi hi ka kawl tuk ṭung lo hlah maw ti hi caan cun mi mithmai nih pei ka rianṭuannak Pathian mithmai nan ka lerhter deuh ko hi ti hi keimah le keimah ka tah ning a si. Caan caan ah cun admin kong hi herh lo ah ka ruat tuk ve hlah maw ti ka ruah caan zong um vai sia thleng nih admin kong ruah hi upa he bia i an lengmang si ka huam ti lo vai an ka chan pah ve hau cang kan thlarau thazaang a der i vai a herh lo kan lungre thei ti khan a ti a hmaan rua tiah ka ruat caan caan ahcun maw ai kan pastor te nih hin nang hi bailo kong le phunghram kong le manual kong hin na tuaktan huam i nangmah nih hin vun tuaktan deuh ko tuah ti phun hin ka ti tu hi Bible ca nakin bailo phunghram rel deuh ding phun nawn in khin ka um no ka um dih mang cang ka te hna kha si maw ti hi kha te hna nih khan maw rethei a ka pek hnga ti hi caan caan ahcun ka ruat sihmanhsehlaw mah nak an si deuh mi cu oh mi mithmai hi zoh ding cu si mi mithmai zong ṭih pah ding cu si sihmanhsehlaw mi mithmai pei ka zoh hi Pathian nih ka rian ṭuan ning hi zeitindah a ruah hnga a lungtling hnga maw ti nak nak in pei mi an lungtling hnga maw ti hi biapi ah ka chiah caah ka lungre a theih ko hi timi hi fiang tein ka mu ka nunnak ah hin cu fiang ka rian ṭuan cianak zong ah siseh lungretheihnak ka ton tikah ningzah mualphonak ka ton tikah mong Pathian nih zeitindah a ka hmuh ti kha ruat hmasa loin minung nih zeitindah an ka ruah hnga ti kha pei ka ruah hmasa i ka lungre theih tuk cu. I palhnak le Morning zah mualphonak le i chuahsualnak le a dangdang ka ton tikah pei Pathian mithmai kawl hmasa loin minung mithmai ṭha ka kawl hmasa. Ka hmu kho maw? Ka duh ningin hmu kho hlah. A har tuk cu, a har tuk cu. Nupi le lungton hmanh hi a har tuk si. Vawlei cungah hin mu. Nupi le lungton a har tuk, va le lungton zong a har tuk. Kan nu lungton ding hi cu ka chim ṭheo kha. Reverend Ṭhabik tian an in ti ve tiah ak ti ṭheo ka ti kha mu. Reverend Ṭhabik tian an in ti ve ak ti kha. A har tuk hmailei zongah ak ti pah lengmang rih ko lai lung ton lo paoh maw. Mah kha kha i fah sak ding zong salem lo. Vai pastor cu kan chungkhar cu kan zapi te cu kan si lai lo nain Sia David le vai ngakchia deuh ah ku Simon pa zong hi caan caan cun an sik pah hna caan le an ti pah hna caan zong cu ve salang hngalh lo si ko eh minung cu aho man nih ton dih cum lo ko ku sanga pa nih pei a si bal lo mi cu mihrut nan si kan ti kha ca cun mihrut cazin in ka luat te nak se keimah zong cu maw nupi le lungton hi hmanh hi a har tuk cu Kan nunnak zong hi rak paam tuk. Keimah hrimhrim hi kaa ruat. Ka nunnak caan kum sawm le kum thum ka si cang zeitin dah caan ka hman ka ti. Kaa ruat lengmang i ka lungre theihnak le ka sivanghnak vialte vai mi mithmai ruangah kha vialte lungre theih ka in mi le ka nunnak caan ka mam nih a paam khawh ning hi ka ti. Atu cu mu hmailei hin ka van nunpi kho dih lai lo nain kaa ngaichih tuk. Kaa ngaihchih bik. Bawipa nih zeitindah a ka ruah a ka cohlan timi kha nambat one ah chiah ko loin mi nih zeitindah an ka cohlan ti kha an ka hmuh ti kha a pakhatnak ah ka rat lengmang ca pei ka nunnak hi a rih hi ti hi fiang tuk in ka hmu kei cu nan si cio maw si cio lo dik nan si cio sual si ahcun i check ṭhan hna usih Pathian duhnak kawl ko usih Pathian duhnak kawl hi a rit lo ti kha chim ka duh hna Pathian duhnak kawl hi hi tuah hlah kha tuah hlah tiah Judah nih phung an i tlaih bantukin an rak i tlaih bantukin maw tlangbawi pawl nih an rak i tlaih bantukin i tlaih kha a si lem lo dah kaw kama thai thawngṭha a ngan hlei khat a mi 28 chungah rethei le thilrit mi vialte hna ka sin ah ra u timi hi mithi in la ngaihchiatnak na kan rel tawn sihmanhsehlaw a chim duh takmi cu Jesuh Khrih hlan ah Pathian lungton nan i zuam tikah zeitindah an i zuam cu nawlbia zulh kha si. Phung zulh kha si. An zulh le zulh khawh lo kha mi nih ni tah tlangbawi nih an tah hna. An zulh khawh lo tikah raithawinak tuah ngaihthiamnak an hal. Minung fa nih tlin khawh si ma si nai sai hlah. Pathian fa si kha a har tuk. Tlangbawi nih na palh an ti. Na tlangbawi sinah an kal. Cun ngaihthiamnak hal cu a si lengmang tikah anmah phungbia cawnpiaktu le tlangbawi hna hmanh nih an tlinh khawh lonak kha Baibal ca chungah hmun tampi ah um. Cu ti Pathian lungton cu a rit tuk. A rit tuk nunnak a rit tuk. Nawlbia keng khat in i phorh hi, paiper in i phorh hi a rit tuk minung fa nih zeitin nan tlinh khawh lai? Ka sin ah ra u. Nan sualnak he khan ka sin ah ra u. Nawlbia hi hiti hin tlinh hi ek lo. I ngai si lo ra u ka zum u law ka fa kan cohlan hna lai. Miding miṭha ah kan cohlan hna lai timi Baibal cacang tu khi a si deuh. Pathian lungton hi phung zulh in kan i thil ṭha tuah in maw thil ṭha tuah kha hmai ah suan hmasa in Pathian lungton hi thil a rit. Sihmanhsehlaw ka palh Bawipa thil ṭha tuah khomi ka si lo. Ka ngaithiam nangmah lo in zeihmanh ka si lo tiah ka palh ti hngal Jesuh Khrih fuh i amah thawngin ka ti khawh tawk te thil ṭha ka tuah nak ka bawm ko ti tu khi thil ṭha tuah khawhnak lam cu a si deuh. Kha tel hmasa loin minung sinak in phungbia tlai ka tlaih lai thil ṭha ka tuah lai li ka chim lai lo mu ka fir lai lo ka tlaih lai lo mi ka thangchiat lai lo ti sawsawh hi a rak si lo. Kan thinlung chungah kan mawngtu mau cu Jesuh Khrih kan fuhpatnak Jesuh Khrih kan zumhnak nih khan a rak kan mawngh hau. Pathian mithmai kawl ti hi tuah hlah ti hlah timi phun in khin si thiang loin amah fuhpanh kha a si, amah zumh i i bochan kha a si. Cu nih cun minung mithmai kawl zia zong kha a kan thiamter lai. Minung mithmai kawl zia kan thiamter lai. Minung mithmai kan kawlmi kha kan caah thilrit a si ti lai lo. Zeicahtiah minung mithmai kha kan ca pakhatnak si lo. Pathian Jesuh Khrih nih zeitindah ka cohlan i a ka hmuh timi kha pakhatnak ah a rami a si a hau. Laimi hi Judah phung nih Judah miphun pawl thong rak thlak hna bantukin kan community mit nih hin thong kan thlak ve tiah keimah nih cun ka pom ning se keimah tal in maw. Thil kan tuahmi hi kan community a bit tuk tikah ka minung hoi nih zeitindah an ka hmuh lai ti bak khi si ko. A rit ngaingai ma khakha. Ningzah mualphonak kan ton tikah ka Lai miphun hoi nih zeitindah an ka hmuh lai ti kha a si. A har tuk cang. Kan ningzahnak tuar kha a har tuk. Kan retheihnak tuar kha a har tuk. Kan mualphonak tuar zong a har. Jesuh Khrih nih Bible chungah fiang ti Judah phung nih zeitindah ti ti kha zul kho ma zul kho lo ti kha number one si lo. Lai nun phung nih, Lai miphun nih, na minung hoi nih zeitindah an in hmuh ti zong kha number one si lo. Keimah nih zeitindah kaan hmuh timi hi a hmasa ruat ko. Ka sinah ka fuh panh hmasa ko. Na thilrit vialte hi a zaang lai. Nangmah tein ṭhatnak naa timh naa tuahmi zong hi keimah sin na rat hmasa thazaang kan pek lai. Cucu thil ṭha na tuahnak ding la, mi mithmai na kawl thiamnak ding la, na zoh thiamnak ding la, na nun thiamnak ding ah lamhruaitu si deuh lai ti kha fiang tein a kan chim. Ka chim duhmi cu Pathian mithmai kawl hi a har lo. Kei zong hi ka chim ṭheo tawn, nolh rih ka duh ko mi cu ka rian ṭuan ning hi le ka pa thla sung pa hin kan i lawh pah nak cu ka rian ṭuan mi hi mi hi ka ṭuan ṭung lo. Pathian rian tu ni pei ak ṭuan ko la khah tu ka i ka pawcawmnak ca pei ka hman ko hi ti mi hi keimah le keimah ka ruah caan hi tam tuk ah Bawipa na rian hi ka ṭuan kho lo. Na rian tu nih hin a ka ṭuan i pawcawmnak ca tu ah ka nupi le ka fa cawmnak ca tu ah ka hman ca rak ngaithiam ko. Hmualpho lo tein na ka hruai caah ka lawm ka ti ah hin ka hna ngam deuh. Palte mu za Jesuh Khrist sinah ka ap ka thilrit ka mu ka pahronnak kha Jesuh Khrist sinah ka ap. Hmailei ah mi hoi sinah a dangdang in minung ka si caah mi palh ka si caah ka mualphonak tampi um lai, ka chim sualmi, ka rel sualmi tampi um lai, ka tuah sualmi tampi um lai. Mi nih cu pa cu an ka tinak tampi um lai, cu nu cu an kan tinak tampi kan tuah sual dingmi um ko lai. Khi tikah minung mithmai ṭha kawl hmasa i Pathian nih a kan fial lo. Keimah sin a ra hmasa u, nan thilrit ka ṭhum hmasa u. Minung mithmai nan kawl hmasa cu nan thilrit tuk lai, nan kal kho lo, nan nunnak paam tuk. Cu bantuk nung dingah kan fial hna lo tiah Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimh. Bible ca ka relmi te kha ka hun rel ṭhan lai. Midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi thimnak a si. Pathian nih nan zate thluachuah in pe ko hna seh.